Di Jepang temenin Afra Ray. Pakai masker semua guys. Pakai masker semua. Yang penting sehat semuanya. Hai guys, eksklusif pertama kali ada di Ice TV, Raffi dan Nagita. Wah, kita bahas lumayan cukup banyak. Terima kasih buat Amarzoni, terima kasih buat Iris Bella. Buat kalian guys, swipe up. Dan juga ada di channel kita juga loh. Kita makan malam sama Nisa. Hai Nisa. Ini bukan batik, bukan? Ini bukan. Instagramnya ANW Junior. Sama kakak Afra juga. Kita makan dulu guys. Ini siapa ini? Sombongnya. Ayah. Baru ketemu ya? Cintaku, ya ampun cintaku. Ini bener avatar bukan sih? Kok ini seperti berubah, seperti sudah dewasa? Hah? Ini potong rambut. Rambutnya gondrong. Hai guys, modal nikah sekarang itu memang gede banget. Tapi nggak usah dipusingin lagi guys. Soalnya kalian bisa ikutan live quiz Toracino. Karena hadiahnya 100 juta setiap harinya. Bisa banget tuh buat modal kalian nikah. Makanya langsung aja download Toracino di Play Store sekarang. Oke guys? Wow, keren banget di sini. Wow. Makan terus. Sama Nagita makan terus. Gawat. Gimana mau kurus guys, makan terus. Oke guys, buat Trans Carnival di Makassar tanggal 27, 28, 29 Maret tiket early bird-nya udah habis. Jadi kalian kalau mau beli harga normal. Kasihan dong, saya ini kan kota pertama. Berarti kalau misalnya kayak gitu harus beli harga normal gitu. Jadi gimana? Jangan dong, kasihan. Ya udah guys, karena istriku yang baik hati ini masih pengen kasih harga spesial buat yang ada di Makassar karena kota pertama, kita kasih pre-sale kalau gitu ya. Asik. Pre-sale siap-siap tanggal 20 Februari. Siap-siap 20 Februari kita mulai harga tiket pre-sale buat kalian dan harganya masih spesial. Jadi karena early bird-nya udah habis, kita ganti pre-sale ya guys. Jadi kalian masih bisa dapetin harga Cepetan kehabisan. ya, harga tiket yang spesial. Jangan lupa ketemu sama kita tanggal 27, 28, 29 Maret Trans Carnival. Pokoknya semuanya ada ya. Thank you guys. Lu jangan alasan biar lu telat lu 8:30. Udah dikontrak. Nggak mungkin gua bisa langsung pulang langsung kesana. Alhamdulillah. Terbaik. Happy birthday. Oh iya, Happy betul. Tungguin aja lah, nanti pokoknya lu maunya kapan. Kalau lu bilang kapan, gua akan datang. Wow, terbaik. 24 Februari live jam 8 pagi. Oke, live. Oke ya. Mantap. Siap. Gua kadoin oleh-oleh ya. Iya. Gila benar, ini jam 1 pagi ya. Sahur ceritanya. Oh, jam 1 pagi Ini makan gara-gara lagi. kamu ya kalau ini. Ini makan lagi, ini yang paling kecil, yang paling besar. Gimana guys? Sama Afra diajakin makan dulu guys. Mobil gue di review sama Taufik Sani alias sama Bontot. Kalau mau kalian lihat, nih di swipe up langsung ya guys. Sukses buat Taufik Sani, buat Bontot. Gila itu apa sih? Apa? Sumpah. Gila banget. Orang tuh pakai masker tuh takut virus. Kamu pengen muka kecil, gila bener deh. Bukan masker yang kayak gitu, ini mau masker yang buat katanya biar mukanya keringetan. Aduh, kamu tuh parah banget. Kebanyakan makan soalnya. Gak ngerti lah aku. Netizen gimana nih netizen? Ada kacau netizen. Wah, gue lihat di Insta Story ini, Aan Story mongolin ID-nya rame banget. Gue nyampe Jakarta ke sana. Terus gara-gara mongolin Aan di Lamborghini merah ya. Gokil. Sukses, Bro. Alhamdulillah, umroh lancar, internet koneksi juga lancar berkat Jata MiFi. Semuanya bisa dapat koneksi internet yang luar biasa, Masya Allah. Thank you.
Terima kasih buat Pak Ustadz Roni. Terima kasih Pak Ustadz Roni dan Selalu Pak Ustadz menjaga tali silaturahmi dan Ustadz Asim juga. Amin, amin, Mau amin. menikah, Mbak Ustadz Roni juga mudah-mudahan Allah cepat mengabulkan doanya biar punya. Amin. Saya juga sama Nagita biar punya adik Rafathar. Amin. Terima kasih, nanti ketemu lagi ya. Ya, pokoknya dari kami selamat ulang tahun. Terima kasih kawan. Ya. untuk Secepatnya Pak punya adik. manajemen. Adik-adik Rafathar lagi. Oh, itu ya. Assalamualaikum.